Guys, ilang timpla na? Isa pa lang guys. May 500 na yan guys. Isang timpla pa lang guys. Nice. May guys na guys oh. Guys, ilang timpla na guys? Isa pa lang guys. O, tag-isa sila guys. Isang timpla guys sila guys. Guys, Manalaya guys, ang ganda. Guys, dito po sa may LC guys. Dito may isda guys. Guys, oh. Dito sa may LC, daming isda guys. Guys, ang baldi-baldi. Nakabili na po sila guys, ang baldi-baldi guys. Oh. Kalasot sa kanilong ko guys. Oh. Ang baldi-baldi guys, katapos po yan, lalak ko po yan guys. Pabo mga kanya may paso guys, lalak ko na po nila guys. Oh.